Document you want to? They have already taken that one, provisional certificate. Ma mankha norok? Chwng tini takhuk Dinesh Debbarmano talsani por wngkha, bini tumor ni operation ni bagwi GB o bhorti khaimani. Takhuk Paritosh tei takhuk Phoni Debbarma borokno talsani upor twi dului tongmani. Jotoni chubachu baino bono oro admission khaimani belai khe biya dor khlaijak bo bini bihik tei tini thwitang bini bwsa khoroksa khasiya tongjago. Thwimani khobor manmani loge loge no ang GB phaijak naiphaikha. Tei bini postmortem wngnai, postmortem bono nogo rohornani bagwi chaitokbai tonglaio. Rohornani bagwi chwng arrange khaikha, ani torof theke ang jema khaikha. Tei bini bagwi jeta thwi rok nangmani, obo bo chwng arrange khaikha, abo thwi blood bank o bini bagwi swkang operation khaikha, nangkhai rwnani hinwi. Tei joto dike no chubachu khaikha, hai phano chwng mwthangwi narwk manliya takhuk Dinesh Debbarmano. Chwng thinango bini poribarno bo chwng chubanani chaitoknai. Ang oro belai khe hambai mai rw takhuk Paritosh tei takhuk Phonino. Borokno bono naikolwi twi phaimani oro bono hamrinani hinwi. Hai phano bini liver o cancer wngwi thangkha. Hwnkhe aboni bagwi bono hamri manliya, doctor rok bo chaitokkha hamnani bagwi hamri manliya. Belai khe khairokma singchacha o nukhungno. Ang jotono no koinai jara Khowai elaka o tongnai, Khowai district o tongnai joto takhuk bukhuk chwngno no koinai Dinesh Debbarmani nukhung bini bihik bo kaham khe kok sai manjaya. Bono chubanani bagwi ang jotono no koinai. Obo chini kaisa responsibility. Tei chini borom gwnang minister Animesh Debbarma bono chubakha. Bobo thinango bono chubathung, bobo chubanai hinwi kha khlaio. Dinesh Debbarmani mang kwthwi nogo thangkha, nogo thangna pore elakani joto lukuni chubachu bai bono sokjaknai. Hwnkhe ebong Dinesh Debbarma jekhano tongthun, bo Ishwarni hamari manwi tongthun, swngcharo bo chwngsa jakhai tongthun, omono chwng. আমার বিধানসভা এলাকার একজন রোগী দীনেশ দেববর্মা, ও মারা গেছে আজকে। এবং ডেড বডি নিয়ে যাওয়ার জন্য তার লোকেরা বলেছে, পোস্টমর্টেম ছাড়া বাড়িতে নেওয়া যাবে না। ডাক্তারদের সাথে কথা বলে ডেড বডিটা দিয়ে গেছে। পোস্টমর্টেম, টিউমারের রোগী, লাংসের মধ্যে ক্যান্সার ট্যান্সার আছে, মারা গেছে আজকে। ভাই এবং স্ত্রী সঙ্গে আছে। আমরা যাই পারি, আমরা হেল্প করি, গাড়ির ব্যবস্থা করে দিয়েছি। ডেড বডিটা চলে গেল। স্যার, আপনি তো প্রথম থেকে ছিলেন, সেখানে পরিকাঠামোটা স্যার কিরকম ছিল, যেখানে 16 কর্মীকে দিয়ে লাশ নামানো হচ্ছে? পরিকাঠামো সম্পর্কে রাজ্যের সরকার চেষ্টা করছে পরিকাঠামো আরও যেন উন্নয়ন করা যায়, আরও বেশি উন্নয়ন করতে পারে। প্রাইভেট হসপিটালের মতো গভর্নমেন্ট হাসপাতাল লাভজনক সংস্থা, এখানে বেশি রোগীর সংখ্যা বেশি থাকে। ওরা আরও উন্নতি করার চেষ্টা আমাদের সবাইকে করতে হবে। Sir, hospital achomsa phaimani tamo phai.